Nehemia ni rong thok ma le norok Bible no rong no chung pori khangke Nehemia ni rong thok ma le belai ang belai keno khana thok jago o jaga ni simi tewe sa stampia kutal stampia boro rok no bahayong kha busuk masra man kha bono Nehemia ni rong thok ma ni simi kisa ang sa sinai ageo Jerusalem rok le Israel do fa rok le belai kai tor khe chung sa ton kha oh hinke borok bai Persia ni ha Persia hinman le tabuk ni zorau le friends ha oh friends ha bai chobanang lai kha azora o Nehemia le Israel do farok no mechenui ton khata Israel do farok no mechen kha hinke azoro Persia ni raza le Artaxerxes on kha hinke Nehemia bo Israel do fa ni borok pung kha ba ne Artaxerxes le bini seleng ni bagui Nehemia ni Nehemia borok no bini paraok bini haok lang kha hinke Nehemia le borok ka ham ba bini thanyo samung ka ham samung belai ka ham no khairi kha bini samung bermani le khuri tuinai borok ni raja borok ni zoro raja le belai kotor Tripura ha ni raja le chung saimano ageo hai phano oponi stai bo kotorung khata abo hai borok bo abo hai belai keno raja kotorung kha hinke Nehemia bo hi friends Persia friends ni simi borok ni Jerusalem ni bising ni rong thokmano belai keno bai sanai khanana mu chungui tong khata o Persia ni han simi hinke Jerusalem ni age ole chok dewal Jerusalem ni chok dewal le belai keno kotorung kha norok Simon de chok dewal himani le chok dewal le pala kotor deung nai no kotor ma obono Jerusalem ni ha jo to gurwi tong khata obo chok dewal ni bising tu age ole Israel do farong no Jerusalem chok dewal ni bising tu borong ni ari sop phai khangke chok dewal ni bising tu kogui dakti mechen wi manota mechen manota hinke borong ni je ari rok sop phai khangke borong ni Israel do farong chok dewal rok tong khaba borok no laimaya chok dewal le belai kotor kuchuk ba aboni bagui laimaya hinke o chok dewal no nibising tui ari rok no mechen man hota dakti hinke Nehemia abobo abo hai Jerusalem ni rong thok maro Jerusalem ni khobor rok no bahayong kha hone I Persia friends ni simi belai pa je phainai rong no sungui tong khata ani do fa rok bahayong kha hone hinke Jerusalem ni chok dewal le Persia borok no mechen mani ye friends rok no borok Israel do fa rok no mechen mani ulo le Jerusalem ni chok dewal bo no stone khata borok ni dugar bo sokomor kha borok ni dugar bo sokomor wi tong khata hinke o jaga ni simi borok ni ari rok habui Jerusalem ha ni bising chok dewal ni bising o borok ni rang chak rik chak rok no khogui kang kha hinke aboni ulo le Jerusalem bo borok ni ari rok ni bising tuise borok le belai masra bero borok ni ari rok les kubang ma phairu kha je manui ka ham rong no klangui khogui phalkha borong ni haung ya phano jaga o se jaga kaham rok pai kha abo hai ungui Nehemia bo belai keno borong ni ha te me sa song chanani wan su khata salsa Persia ni ha ni simi Jerusalem ni simi phainai borok khorok sa narwaile bole sungkha takhok Jerusalem ni chok dewal le bahai Jerusalem ni bisingo tongnai rok le tamo ho ungkha honi sungkha
hinke bo samanile Jerusalem jo to sokomor baika ari rok bo chung no mecheno apone bagoi tabuk le chini ari rok bo chung no nice lero chung no munuyo ni sakata azoro ne miele belai keno dukhu nangwe hawa hai klaiwi tongkha aponi ulo suri khata tinio sanamu chung manile do chungbo chini bukhani chok dewal no nungbayang chini bukhani chok dewal no o zora zora ole o chok dewal no stone kha aponi bagoi chini ari soitan le hapui pai kata soitan le hapui pai we chini bisingo bini kurui chini je kaham chini thanyo je kahamung marong no khogui chuno selengo samo bini selengo chungno stam kata abo hai tinio sanamu chung manile o chini bukhani chok dewal no chung tewisa tisa yakhe chung kutal khe tisa yakhe chini ari soitan le o chok dewal ni bisingo habnai nungkuno samung khai mantla ulo le nini bukhao Jerusalem bo boronyari rok o bisingo jaga paiwi o jago tonma hai o chini bukhale soitan ni ton thayungya hai pano je o chok dewal no baiwi tong khangkhe soitan bo habui chini bukhao jaga nanai a jaga ka hamoton naita aponi bagui tini o chok dewal no ti sanani belai kheno nango e je hemia bo boroni chok dewal no tewi sa ti sanani muchungkha hinke abo hai thaisingo bible chung porai mani ha khe ang borok no hai unui sakha norok nai di chung busuk tek to khe mang tong tamoni on ba Jerusalem bai wi klai tong kha te aboni duklam bo sokomor zakha phai di chung Jerusalem ni chok dewal no sam lai piano ha khe te amo hai khe tek to manui tong klang chung Christian rok bo do o Christian rok bo tabuk tamo chini bukhar rok samani dukhu rok nang mani chini problem rok sopai mani rok no nai di zora hamia ni bising tui se phayo aboni bagui tinio bo teisa hamia ongui chung tong mantlak o bo hai chung ong manani bagui Jerusalem ni chok dewal no chini bukhani chok dewal no teisa tisa lai nai o Nehemiah song bo 53 days o Jerusalem ni chok dewal no tisa wai tongkha Jerusalem ni chok dewal no tisa mani ulole borong ni ari so phai pano chok dewal ni sakani sibiko gui dakti mecheno ageni hai tini obo o chok dewal chini bukhani chok dewal no tenkutal ke chung tisa khangke o chok dewal ni bising tui chini ari soitan bo dakti chung mechen manai aram ke chung mechen manai apani bagui tini o chok dewal no tisa lai nai